Nyob zoo na yom, hnub no ces yuav mus tham ob peb lo lus xa mus rau niag Maiv Xis, Maiv Xis Das no na yom, niag Maiv Xis Khau Pim no na. Ces Maiv Xis ua ntsej muag plhws mas, koj tsis paub hais tias koj ua li ko rhuav peb cov Hmoob nyob Laj lub npe no los cas na. Ua cas mus no ib kawg ntshaw nyiaj heev no, ua ntsuag ua zaj daj heev mas. Koj saib Tsheej no, Tsheej da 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 niaj hnub no na. Tsheej tau kiag tsev lauj. Rov qab txog niag Maiv Xis Das, Maiv Xis Khau Pim no na, Maiv Xis na. Koj ua ntsuag no ib kawg daj heev no na. Koj mas koj tab tom hais tias ua tsev lauj, da lauj, koj ua lwj ua liam na. Ntsaj ib zaj ib zaj ib zaj, cuag thaum koj tus hluas nraug muab koj dev koj yuav xya koj tus me nyuam na yom. Ces no ib kawg qhia rau koj na ces no ib kawg txhob ua ntsuag no da Hmoob nyiaj heev no na. Xav tau nyiaj ces mus khwv, koj da ua li ko mas no tsis zoo rau peb cov Hmoob nyob Laj na. Peb cov Hmoob nyob Laj kuj muaj cov muaj nyiaj thiab hos, txhob ua ntsuag da heev mas. Koj ua li ko ces yuav ua rau peb cov Hmoob nyob Laj poob koob poob npe na Maiv Xis na. Koj kho kho piam koj xav mus rau Hmoob Mes Kas li thib dub tib tsoob no ces qhia ncaj qha mus nyob tid xwb. Txhob hais tias ua ntsuag hais tias dag nyiaj no ua li ko mas ua rau peb cov Hmoob nyob Laj tsis tau lub koob lub npe kom zoo no na. Yog koj kho kho piam no ces tsis muaj Hmoob los txoov thiab no ces nqa tuaj kuv mam pab koj txoov thiab no. Thaum ub koj twb kho kho, Yij Xas Loos twb yuav los muab koj tsoob, koj tseem tsis paub ntshai thiab los cas na. Lom zem thiab Maiv Xis rau koj tham. Rau koj tham mas cas lom zem ib ko ib ko tuaj thiab los Maiv Xis yom. No lawm tod na koj hnov kuv cov lus mas no ib kawg tsis txhob ua ntsuag dag nyiaj heev lawm no na, peb ua neeg nyob na xav tau nyiaj ces mus khwv mas. Tsuas yog nqa lub pim lawm txawm yuav muab lub pim coj mus pauv noj tiag los Maiv Xis los. Ua li ko mas txaj muag hos, txaj muag nrog teb chaws hos. Kuv mam twb pab koj tu siab rau koj tus kheej tsis txawj tas los koj tseem yuav mus ua ntsuag dais quaj ub ev rau sab ub sab no yam thaum koj tus hluas nraug muab koj deev li. Ho kuv tsis tso koj pom kuv lub ntsej muag na Maiv Xis na. Thaum kuv twb tau deev koj ib zaug na koj tus me nyuam tsis paub hais tias koj niag hluas nraug yog kuv na, es thiaj tsis tso xwb no na. Es qhia koj no xwb os. Txhob ua ntsuag mus no ib kawg dam Hmoob Mes Kas nyiaj heev no na. Ua li ko mas tsis zoo rau peb cov Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj kuj muaj cov muaj nyiaj nplua nuj thiab hos. Ua cas Tsheej thiab nej cia li zaj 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 ua rau peb Hmoob Nyab Laj tsis tau npe kiag li hais tias peb Hmoob Nyab Laj txom nyem li no na. Ntsuag dag tham piav rau koj no xwb na. Xav paub kuv thiab xav pom kuv no los ces tej thaum kuv pom koj mam piav rau koj los na, tau no na. Tham li xwb.